Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv yuav los qhia peb ua daim duab uas muaj cov hnub qub ntsais tsia nyob rau yav hmo ntuj thiab muaj lub hli uas nws khiav khiav nyob rau hmo ntuj na, los yog tias ua ib qho animation ua txog daim duab uas hmo ntuj thaum pom cov hnub qub, thaum hli nto pom cov hnub qub ntsais tsia ntawd, es thiab yog pom lub hli nws maj mam txav maj mam khiav tuaj zuj zus tuaj rau saum qab ntuj. Ces qhov yuav ua daim duab animation no nws kuj tsis yog qhov nyuaj thiab. Ces ua ntej tshaj plaws koj mus ntawm qhov file, koj mus new, ces koj mus taab pixel ntawm no, qhov dav yog 1920 los qhov siab 1080 nyob ntawm koj xwb qhov no. Koj nyiam qhov dav qhov nqaim qhov siab li cas nyob ntawm koj xwb. Ces mus click OK qhov no, ces nws yuav tawm ua lub xim dawb no rau koj yom. Yog tias thaum koj qhov layer yog qhov background no nws tawm ua xim dawb no no ces koj yuav tau mus pauv ua xim dub txhawm rau kom nws dub yam li hmo ntuj na yom. Ces koj mus nyem tus shift F5, ces koj mus kho qhov xim ntawm no, koj mus xaiv qhov tias color, ces koj mus pav qhov no kom ua 0 tag nrho xwb na, 0 tag nrho no ces nws yuav yog xim dub xwb. Ces koj nyem OK xwb, OK. Ces click OK no, ces lub no koj lub background nws yuav ua xim dub tag nrho lawm. Ces txuas ntxiv no yuav mus ua cov hnub qub kom pom hnub qub ntsais tsia nyob rau saum nruab ntug ntawm qhov background dub dub ntawm no yom. Ces ua ntej tshaj plaws koj mus nkag ntawm filter, ces koj mus ntawm qhov noise, koj mus add noise. Qhov no, qhov qha no koj mus pav qhov qha no kom li ntawm 210 yom. Ces nyem OK no. Ces rov nkag dua ntawm filter, mus ntawm blur, diffuse blur. Ces qhov no koj mus pav qhov qha no ua li kwv yees li ntawm 0.3 na, 0.3, 0.4 ntawd yom. Koj mus click OK. OK, thaum tau li no lawm no ces koj mus rau ntawm no, ntawm qhov no, ntawm qhov create new file adjustment layer no, koj mus rau ntawm level no, ces koj mus pav qhov qha ntawm no ua li ntawm 210 yom. 210 ces koj yuav pom cov hnub qub nws me me poj laug nyob rau tim no. Ntawm 200 yom, 200 nkaus cov hnub qub ntau rau lawm, 220 yom. Yog pom cov hnub qub nkaus tsawg zaug thiab yog 215 no, OK, 215 yom. Koj cia tua qhov no tawm xwb, close qhov no tawm xwb. OK, koj pom cov hnub qub zoo no. OK, thaum koj pom cov hnub qub ntsais tsia li no lawm no ces koj yuav mus ua daim duab hli los yog ua lub hli yom, ua lub hli yuav ua li cas. Ua ntej tshaj plaws koj mus pauv daim background ntawm no, kom daim dawb no nws tuaj rau sab hauv, daim dub no nws tuaj rau sab saud yom. OK, sab no yog dawb na, qhov no yog xim dawb. OK, thaum tau li no lawm no ces koj mus nyem qhov no, koj mus xaiv tus layer qhov no, koj nyem qhov no. OK, ces koj mus nyem tus M los yog koj mus ntawm qhov yog li pico no yom, koj mus ntawm qhov khwb mus no, yog tus nyem tus M los tau. Ces koj nyem lub shift qhab cia. OK, yog koj tsis nyem lub shift ces lub no nws yuav pluav, koj rub mus cas nws mus li ntawd. Nyem lub shift qhab cia lub kheej kheej no, tso kaum li no. Thaum tau li no lawm koj mus rau ntawm qhov filter, mus rau ntawm render, mus rau qhov cloud. OK, ces thaum no koj muab txoj kab txaij txaij no tshem tawm, koj mus rau ntawm select, koj mus rau deselect, deselect. Qhov no ces txoj kab txaij txaij ntawd yuav tawm lawm. Ces lub hli no nws kuj tseem tsis tau thooj li lub hli tiag tiag, Ces koj mus nkag rau qhov no dua, koj mus xaiv ntawm qhov layer no, ces koj mus khij khuam rau tus layer no, koj mus ntawm qhov blending options no ib teg, ces nws tawm li no los. Tawm li no los no ces koj mus rau ntawm qhov inner shadow no, koj pav qhaj inner shadow no yom, pav qhaj inner shadow no, ntsib me ntsis no kom khwb lub hli tseem tsawv xwb. Ok, ces koj mus rau ntawm qhov drop shadow no, shadow yom, drop shadow. Ces koj mus pav qhaj no, ok, pav tus qhaj no. Ok, koj mus no tso, outer shadow no yom, outer glow, outer glow no, koj mus kho rau, ok, koj mus swb no kom khwb lub hli ntsa li lub hli yom. Ok, kho no ntxiv thiab. Ok, mus kho no, kho no ces kho kom dawb paug tag nrho na. Tab sis yuav tsum kom dub ntsib ntsis no thiab. Kho qhov no rau me ntsis rau. Ok. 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 Tau li no lawm no ces koj nias qhov ok no xwb. Koj cov no koj pom cov effect no nws show ntau ntau no ces koj nias qhov no, nias qhov no kom nws nkaum yom, nias qhov no. Ok, thaum koj pom tau tias tau lub hli no lawm yom, lub hli loj dhau yuav muaj kom me ces koj nias control T, control T ces koj muab hli, control T ces koj nias lub shift qhab cia, koj muab hli rub kom nws me me no, rub me me li no yom. Ok, thaum tau li no lawm no ces koj, yog tias koj yuav ua kom lub hli no kom nws khiav no yom, kom lub hli khiav no, ces koj mus ntawm qhov tias window, window, koj mus rau timeline qhov no, timeline, ces koj mus nias qhov create frame animation, nias qhov no. Ok, ces koj yuav kom lub hli no nws khiav tim no tuaj li no no ces koj muab lub hli tso rau tom ntug no li no, yog tso kom ploj li no yom. Ok, ces koj mus nyem qhov no ib teg, koj mus nyem qhov no, nyem qhov no, nyem qhov no, ces koj muab lub no, koj lub hli, muab lub hli lub hli no rub tso kom ploj ntais tim ub tim no yom. Ces tau li no koj los nyem qhov no, qhov no, nyem ib teg qhov no, ces koj los pav tus qhaj ntawm no, frames to end qhov no, koj pav qhov no ua 100 los yog 50 nyob ntawm koj xwb yom. Ces qhov no koj mus xaiv ua qhov previous frame no, previous frame, ces qhov no li ntawm 100 yom. Nyob ntawm koj xav kom nws khiav, las nyab nws sib khiav ntawd kom nws tuab tuab no yom, kom nws khiav tau zoo nkauj ces qhov no koj pav tus qhaj no loj xwb na. Ho koj pav tus qhaj no me me ces nws yuav khiav txhav txhav xwb yom. Koj pav li khwv 100 yom, 100, ces koj nyem ok qhov no xwb. Ok, ces koj yuav pom cov lub timeline no nws yuav tawm cov layer no ntau no yom, cov action no ntau no, cov frame na, cov frame no ntau no yom. Ces los mus sim na, los mus sim seb nws zoo li cas yom. Koj nyem qhov no, thaum koj los sim koj los nyem qhov no, qhov no. Ok, koj yuav pom lub hli nws khiav tuaj mus li no yom, yog nyem sim dua ib zaug. Ok, lub hli nws khiav tab sis lub hli no nws khiav ceev dhau lawm. Yog nws khiav ceev dhau lawm no ces koj los pav cov qhaj no, koj los tib rau tus lub frame thib ib tom no na. Ces muab qhov no swb mus rau txog thov 102 tom no ces koj nyem lub shift khang ia ces koj teb rau qhov no. Ces koj nyem cov no koj xaiv qhov twg los tau tab sis koj xaiv qhov no, koj los tso ntawm tias 0.1 second. Yom, rov mus sim, nyem qhov sim dua. Ok, tab sis yuav dhia qeeb zog rau yus lawm, tab sis nws ib nyuag dhia txhav zog yom. Lwm zaus kuv mam qhia ib vib thi kom nws txhob dhia txhav heev no rau peb ib nyuag kho kom nws txhob dhia txhav heev. Ok, ces thaum no peb twb yuav pom tau hais tias nws lub hli nws khiav tau zoo nkauj lawm puas yog, khiav qeeb lawm puas yog. Tas li ntawd xwb ib vib thi ntxiv. Thaum koj tau qhov no lawm ces koj los nyem qhov no, koj los pav tus qhaj no kom nws yog li ntawm 150 yom. Ok, ok, ces los tso sim saib saib yom. Koj los nyem qhov no kom play animation qhov no. Ok. Ok, thaum no koj yuav pom tau tias lub hli nws khiav tuaj li no yom. Ces nws tseem tshuav vib thi tau teej ntau ntau nyob rau hauv no yom. Tau teej nyob ntawm koj tau teej ces kom lub nab no nws zoo nkauj li cas yom. Ces koj mam li tau teej ntxiv lawm xwb. Kuv save, save ua ntej tso. Save. Show project no ces koj sau tias hli nra. Ok, no yog save xwb, save ua file Photoshop yom. Yog koj toob kas no save ua daim duab animation los yog duab tab kus GIF yom, GIF. Ces koj mus ntawm qhov file, koj mus save for web no los tau. No yog vib thi save daim duab. Tab sis yog daim duab koj ua cov frame ntau ntau li no no ces yog koj lub computer no spec siab yom, spec siab nws koj thiaj xam maj save tau, yog koj lub com no spec qis qis ces nws save tsis laib yom. Thiab koj daim duab no yog tias pixel no siab heev yom, no yog qhab naj pixel ntawm daim duab no koj muab taab nws siab siab heev ces thaum koj save no ces nws yuav daig na, vim tias yus lub com no nws pixel no qis qis xwb. Ces koj lub com no pixel kuj qis heev ces nws save nyuaj heev. Ok, thaum tau li no lawm ces koj mus taab qhov no na, hais tias once no, once no ces qhab tias xwb yom, ib zaug nws khiav ib zaug xwb. Tiam sis koj mus xaiv rau qhov forever no yom, forever ces nws yuav khiav tas li yom. Nws khiav tas li ces koj cia li nyem qhov tias save qhov no xwb. Ok, xaiv yom, sau tias hli nra yom, ok. Koj mus rau qhov hli nra, koj mus qhov save qhov no, nyem save. Ok, qhov tias could not complete this operation, an unknown error has occurred. Qhov no nws muaj teeb meem yom, nws muaj teeb meem vim tias tej zaum ob cab tias xab pev, kuv lub qhov no xab pev qis dhau nws save tsis laib daim duab qhab nab loj loj no yom. Ok, save tsis laib daim duab no, save rau tshiab soj puas laib. Mus rau HTML and image no yom. Nyem save nws teg tsis puas laib. Ok, hais tau tias nws loj dhau na. Daim duab no pixel loj dhau thiab ntau lub frame dhau, com xab pev qis no nws save tsis tau yom. Ok, ces cancel. Ces vib thi ua lub hli nws khiav saum ntuj ntsuab los khiav saum nruab ntug nej pom thaum lub caij hli nra, pom cov hnub qub ntse ntsais na, pom hnub qub ntse tsia, pom lub hli kiag tuaj zoo nkauj ces Photoshop los Photoshop ua li no thiab. Nws kuj tsis tshuav ntau vib thim ua tab sis no nws yog ib vib thim ua duab animation yom, ces kuj ua me ntsis li no xwb los yeej tau thiab yom. Ok, ces qhov video no kuj qhia los xaus li no xwb es ua tsaug ntau mam li sib ntsib dua rau daim video tshiab yom, ua tsaug ntau.